Sekretáriu Estadu ba Igualdade hamutuk ho UN Women ba dahuluk halo enkontru ho parseiru internasionál sira atu haree saida mak bele halo hodi atinje igualdade jéneru. Enkontru ne'e rasik hala'o iha Timor Plaza, Suai Room, Dili, kinta-feira loron 10 fulan Agostu tinan ne'e. Sekretária Estadu Igualdade, SEI, Elvina Sousa Carvalho afirma, enkontru ne'e realiza hodi hasoru parseiru internasionais hanesan UN Family, para bele haree saida mak bele halo hamutuk hodi atinje igualdade jéneru, inklui planu governu nian. Iha enkontru hamutuk ho, entre SEI ho parseiru internasionais sira, i enkontru ne'e la'ós SEI mesak maka organiza, maibé co-host ka hamutuk ho UN Women maka organiza para hodi hasoru ho ajénsia internasionais sira, UN Family sira ka organizasaun UN sira-nian para hodi bele haree saida maka ita bele halo hamutuk hodi bele atinje igualdade jéneru iha ne'e. Depois haree mós ho planu governu nian, liuliu SEI nian para hodi atinje, hanesan ohin ha'u hatete, atinje sosiedade ida ke igual ho Enkuantu Head of Mission UN Women Timor-Leste, Nista Satiam afirma, UN Women sente kontente ho enkontru ida-ne'e, tanba bele hamutuk hodi haree prioridade governu nian kona-ba asuntu igualdade jéneru. Portantu, UN Women servisu hamutuk oinsá mak bele apoiu SEI nia prioridade sira, inklui iha 120 nia servisu, maibé ikus liu oinsá mak bele aliña programa hakbiit feto iha ekonomia, no mós partisipasaun feto iha foti desizaun ou iha vida polítika, i haree mós ba programa feto pasiva. Ohin UN Women kontente tebes tanba ne'e hamutuk ho SEI, atu bele haree saida mak prioridade governu ninian liuhosi SEI, atu oinsá bele servisu hamutuk haree kona-ba asuntu igualdade jéneru. Ida-ne'e mós la'ós hanesan UN Women ho SEI de'it, maibé bolu atensaun hosi parseiru hotu atu oinsá bele servisu hamutuk hodi apoiu prioridade governu ninia servisu liuliu ba iha Sekretáriu Estadu ba Igualdade. UN Women ninia servisu hamutuk mak oinsá atu bele apoiu SEI ninia prioridade sira, inklui mós iha 120 days ninia servisu. Entaun ne'e haree liu ba programa, maibé ikus liu atu bele haree katak oinsá atu bele aliña ho programa ida hakbiit feto ekonomia, i no mós partisipasaun feto iha foti desizaun ka ou iha vida polítika, i no mós haree mós kona-ba programa ida feto pasiva. Reportajen Senorina Pereira, Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.